Good morning. සුබෝදෑසනක් ආයිබෝවන් වණක්කම්. මුලින්ම මම සිංහල භාෂාවෙන් තාක් කෙටියෙන් පෞගිය දවස් දෙක තුල ගරු ජනාධිපති රනිල් වික්‍රමසිංහ මැතිතුමා විසින් ඉන්දියාවේදී කරන ලද සංචාරයේදී සිදු වූ දේවල් පිළිබඳව සහ එයින් අපි බලාපොරොත්තු වන දේ ප්‍රතිඵල හා ඉදිරි දැක්ම පිළිබඳව කෙටි හැඳින්වීමක් කරන්නට බලාපොරොත්තු වෙනවා. මම හිතනවා බොහෝ දේවල් ඔබ මේ දැනුවටත් දන්නවා මාධ්‍ය තුලින් හා අපි විසින් ඉදිරිපත් කරන ලද ජනාධිපති මාධ්‍යාංශය විසින් ඉදිරිපත් කරන ලද ඒ මාධ්‍ය නිවේදන තුලින්. විශේෂයෙන් අපි බලාපොරොත්තු වුණේ මෙම සංචාරය තුලින් ශ්‍රී ලංකාවේ ඉතාමත්ම ආසන්නතම සහ දීර්ඝකාලීන අසල්වැසියා සමග ඉතා හොඳ අවබෝධාත්මක සම්බන්ධතාවයක් ගොඩනැගීම අපිටත් රටටත් කලාපයටත් ඉන්දියාවටත් ඉතා හොඳයි කියලා දැඩිව විශ්වාස කරන හින්දා. විශේෂයෙන්ම මෙහි බලාපොරොත්තු වුණේ මේ ඉදිරි දශක දෙක තුනක කාලය තුලදී ලෝකයේ වර්ධනය සම්පූර්ණයෙන්ම සිද්ධ වන්නේ ආසියානු පැසිෆික් කලාපය තුල බව හැමෝම පිළිගත් කරුණක්. එතකොට ඒ වර්ධනය සාමාන්‍යයෙන් 3/2ක් සිදුවන්නේ ආසියානු හා පැසිෆික් කලාපය තුල. එහි නායකත්වය ගන්නේ ඉන්දියාව සහ චීනය කියන එක පිළිබඳව කිසිම විවාදයකින් තොරව ජාත්‍යන්තරව පිළිගත් සත්‍යයක් බවට අද පත් වෙලා තියෙනවා. ඒ හින්දා අපි කලාපය තුල විශාල ආර්ථික සංවර්ධනයක් සිදුවීමේ අවකාශය තිබෙනවා. ජනාධිපතිතුමාගේ දැක්ම තුල එතුමා දිගටම කියන කරුණක් තමයි කලාපයේ ඒ අවස්ථාවෙන් අපි සම්පූර්ණ ප්‍රයෝජනය ගන්නට ඕන කියලා. අපි යුරෝපා හවුල ගිය බැලුවම සම්පූර්ණ කලාපය දියුණු වුණා. මැද පෙරදිග ගත්තම මැද පෙරදිග සම්පූර්ණ කලාපය දියුණු වුණා. චීන ප්‍රධාන අපි කියනවා මේන්ලන්ඩ් කියන එක ප්‍රධාන දේශපාලනකත්වයේ සම්පූර්ණ කලාපයම දියුණු වුණා. ඒ හා සමානවම තමයි ඇමරිකාවේ සියලුම කලාපය උතුරු ඇමරිකාවේ කලාපය. ඉතින් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා මේ තුලින් අපි කොහොමද ප්‍රයෝජනෙට ගන්න කියලා. අතිගරු ජනාධිපතිතුමා දවස් දෙකක සංචාරයක් සඳහා නියත වුණා. ඒ කාලය තුලදී එතුමා ඉතා වැදගත් සාකච්ඡා කීපයක් පවත්වුවා. මුලින්ම එතුමා විදේශ අමාත්‍ය ආචාර්ය ජයශංකර් මැතිතුමා හම්බ වුණා. ඊට පස්සේ ඔවුන්ගේ ප්‍රධාන ආරක්ෂක උපදේශකතුමා හම්බ වුණා. ඊට පස්සේ ඔවුන් සියලු දෙනා එකතුව ගරු නරේන්ද්‍ර මෝදි මැතිතුමා හම්බ වෙලා අගමැතිතුමා හම්බ වෙලා සාකච්ඡා පැවැත්වුවා. ඒ සාකච්ඡාවලදී අපි සම්පූර්ණ ඩෙලිගේෂන් එකම සම්බන්ධ වෙලා සාකච්ඡා පැවැත්වුවා. ප්‍රධාන වශයෙන් අවධානය යොමු වුණු කරුණු කීපයක් තියෙනවා. පළවෙනි එක තමයි අපි සියලු දෙනාම දන්නවා පහුගිය අවුරුද්දේදී අපිට සිදුවෙච්ච ආර්ථික අර්බුදයේදී ඉන්දියාව අපිට විශාල වශයෙන් උදව් වුණා. ප්‍රධාන වශයෙන් මුදල් ක්‍රෙඩිට් ලයින් එකක් ලබා දීම තුලින් සහ විශේෂයෙන්ම IMF එකේදී ඒ සාකච්ඡා සඳහා නායකත්වය දීලා කටයුතු කිරීම තුලින්. දැන් ඊළඟ අධ්‍යයන අපිට ඉතාම වැදගත් වෙන්නේ මේ ණය ප්‍රතිව්‍යුහගත කිරීම අවසන් කරගන්නට ඕන. දෙව්පාර්ශ්වය සම්බන්ධයෙන්. එහිදී අපි ඔවුන්ගේ සහයෝගය ලබා දීලා ඒ සම්බන්ධයෙන් ස්තුති කරා අධිකර ජනාධිපතිතුමා. ඊපස්සේ විශේෂයෙන්ම අපි අවුරුදු 75ක ඩිප්ලොමැටික් රිලේෂන්ෂිප් රාජ්‍යතාන්ත්‍රික සම්බන්ධතාවය ඇති කරගෙන තියෙන අවස්ථාවේදී විශේෂයෙන්ම තවදුරටත් අපේ ආර්ථික සමාජීය හා මිනිසුන් අතර තියෙන සම්බන්ධතා people to people contact වැඩි දියුණු කිරීම පිළිබඳවත් සාකච්ඡා කරා. ප්‍රධාන වශයෙන් අපි සාකච්ඡා කරපු කරුණු අතර ආර්ථික වශයෙන් දෙපාර්ශ්වයට වැදගත් වන කරුණු තවදුරටත් වර්ධනය කරගන්නේ කොහොමද කියන එක පිළිබඳව විශේෂ සාකච්ඡාවක් කරා. එය මම තා කෙටියෙන් කියනවා නම් විශේෂයෙන්ම අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ලංකාව ඊළඟ ස්තරයට යන්න නම් ආයෝජන අවශ්‍යයි. ආයෝජන අවශ්‍ය නම් ඒ ආයෝජන විවිධ රටවලින් එන්නට ඕන. ඒ ආයෝජනය තුලින් අපි අපනයනය සඳහා මාකට් එකක් හොයා ගන්නට ඕන. ඒ සඳහා අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා රටවල් දෙක එකතු වෙලා කටයුතු කළොත් විශාල වාසියක් අපිට ලබා ගන්නට පුළුවන් කියලා රටවල් දෙකටම. එහිදී රාජ්‍යයන් අතර විතරක් පමණක් නෙවෙයි ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් අතරත් එකඟතාවය ඇති කර ගැනීම සඳහා අවශ්‍ය පසුබිම සකසා ගැනීම සඳහා අපි සාකච්ඡා කරා. ඊට පස්සේ අපි බලාපොරොත්තු වුණා ඉන්දියාවේ දැන් ලංකාවේ විවිධ රටවල් වල කාසි අපි බාර ගන්නවා. අද මේ මුදල් ඩොලර් එක ගන්නවා, යුරෝ එක ගන්නවා, යෙන් එක ගන්නවා. ඒ හා සමානව අපි ලංකාව තුල වැලිඩ් කරන්සි එකක් හැටියට ඉන්දියන් රුපියක භාවිතා කිරීමේ හැකියාව සලකා බලලා තියෙනවා. ඒ සඳහා අවශ්‍ය වැඩපිළිවෙල අපි ඉදිරියට යොමු කරනවා. එකෙන් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ඉන්දියාවේ සිට ලංකාවට එන
ටුවරිස්ලා හෝ අනිත් අයට පහසුවෙන් නැවත මුදල් හුමාර කර ගැනීමකින් තොරව ඩොලර් එකටයි නැවත රුපියකටයි නැවත ඩොලර් එකට යනවට වැඩිය කෙලින්ම කටයුතු කිරීම සඳහා අවස්ථාව ලබා දීම සිංගප්පූරුවත් එක්ක වුන් කටයුතු කරලා තියෙන ඒ ආකාරයට එකෙන් විශාල ප්‍රතිලාභ ලැබිලා තියෙනවා කියලා රටවල් දෙකටම අපි සාකච්ඡා කරලා තියෙනවා. දෙවෙනි එක කනෙක්ටිවිටි එක. අපි කොහොමද දෙපාර්ශ්වය අතර වඩා හොඳ සම්බන්ධතා ඇති කරගන්නේ කියන එක. මේ වෙනකොටත් ඉන්දියාවයි අපේ පලාලි එයාපෝට් එකයි අතර දිනපතා ඇලයන්ස් එයාලයින් එක ක්‍රියාත්මක වෙනවා. ඉදිරියේදී ෆෙරි සර්විස් දෙකක් ඇති කිරීම සඳහා අපි කටයුතු කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. තවදුරටත් ඇතුළේ වැඩිපුර එයාලයින් කනෙක්ටිවිටි ඇති කරන්න කොහොමද කියන එක බලාපොරොත්තු. ඒ අරුණාම ගරු අග්‍රාමාත්‍යතුමා මෝදි මැතිතුමා විශේෂ උනන්දුවක් දක්වුවා ක්‍රූස් ටුවරිසම් ලංකාව හරහා යන්නට. එතුමා විශේෂ උනන්දුවක් දක්වුවා ඒ සඳහා උඟක් අවස්ථාවක් තිබෙනවා කියන එක පිළිබඳව එතුමා ප්‍රකාශ කරා. ඒකට අපි විශාල බලාපොරොත්තුවක් තිබෙනවා ටුවරිසම් එකේ විශාල ප්‍රබෝධනයක් ලංකාවට ඇති වෙයි කියලා. ඒ විශාල ඉන්දියානු ජනකාවක් දැන් පිටරට සඳහා යනවා. ඒ සඳහා අවශ්‍ය යටිතල පහසුකම් ලබා දීමේ අපිට විශාල උවමනාවක් තියෙනවා. ඊට පස්සෙ අපි සාකච්ඡා කරා යම් අවස්ථාවකදී ඉදිරියකදී අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ලංකාවේ ත්‍රිකෝණාමලය කොළඹ සහ දකුණු ඉන්දියානු වෙරළව අපි දන්නවා මේ සම්පූර්ණ දකුණු ඉන්දියාව කලාපයේ විශාල ශීඝ්‍ර වර්ධනයක් ලක් වෙනවා. තමිල්නාඩුව, ආන්ධ්‍ර ප්‍රදේශයක, තෙලංගානායක ඒ සම්පූර්ණ ප්‍රදේශයේ එක්ක ඒ ආර්ථික වර්ධනයේ ප්‍රතිලාභ ලබා ගැනීම සඳහා ඒ පෝට් අතර සම්බන්ධතාවය ඇති කර ගැනීම, වරායන් අතර සම්බන්ධතාවය ඇති කර ගැනීම සඳහා අවශ්‍ය කටයුතු සකස් කිරීමේ වැදගත්කම දෙපාර්ශ්වයේම නායකයෝ හඳුනාගත්තා. එහිදී අපි මුලින්ම බලන්නට ඕන දැන් එහි ඉඳලා මේ පිටරටවල ඔබ දන්නවා මොන විදියටද මේ පෝට් දෙක අතර සම්බන්ධ කරන්න කියන එක. ඒක මම හිතනවා එක්ස්පර්ට්ස්ලා ඒ සඳහා විද්වතුන් එකතු වෙලා සාකච්ඡා කරන්නට ඕන. එහි මුල් අවස්ථාව හැටියට අපි නායකයෝ අතර එකඟතාවයක් ඇති වුණා. එකතු වෙලා ඒ පිළිබඳව තව දුරටත් කරුණු සාකච්ඡා කරලා අධ්‍යයනය කරලා තීරණයකට එන්නට ඕන කියලා ඒ පාරු හරහා අපි අර වාහන අරගෙන ගිහිල්ලා එහෙට දීලා ආයේ සම්බන්ධ වෙලා යනවද? එහෙම නැත්නම් කෙලින්ම බ්‍රිජ් එකක් හදනවද කියන එක. දැන් හෙට අනිද්දා හදනවයි කියන එක නෙවෙයි. ඒ සම්බන්ධයෙන් සම්පූර්ණයෙන්ම සාකච්ඡා කරලා අධ්‍යයනය කරලා ඒක අපිට ලබා දුන්නට පස්සේ අපි රජයේ සියලු පාර්ශ්වයන් එක්ක අනිත් පාර්ශ්වයත් එක්ක පාර්ලිමේන්තුවට දාලා ඒ පිළිබඳව තීන්දුවක් තීරණය ගැනීමේ අවශ්‍යතාවය දෙපාර්ශ්වයෙන්ම කතා කරා. ඊට ඒක හැරුණාම අපි තවදුරටත් විශේෂයෙන්ම සාකච්ඡා කරා රිනියුවබල් එනර්ජි, ඒ කියන්නේ පුනර්ජනනීය විදුලි බලය සම්බන්ධයෙන් විශාල මාකට් එකක්. මට හිතෙනවා අපිට වැඩි කල්යන් ඉස්සෙල්ලා 2030 විතර වෙනකොට අපිට ස්වයං පෝෂිත වීමේ හැකියාව තියෙනවා. පුනර්ජනනීය විදුලි ශක්තිය 70%ක ප්‍රමාණයකින්. ඉන් පස්සේ ඊට වඩා ලැබෙන දේවල් අපනයනය කරන්නට නම් අපිට මාකට් එකක් තියෙන්නට. ඒක තාමත් වැදගත්. ඒ අනුව හුඟක් රටවල් ලෝකයේ විවිධ රටවල් විශාල ප්‍රමාණයක් මුදල් උපයා ගන්න හැකියාවක් තියෙනවා. අපේ සූර්ය බලයෙන් අපේ සුළං බලය කොහොමද පිටරට සඳහා අපනයනය කිරීම සඳහා අවශ්‍ය පරිසරය සකස ගන්න කියන එක පිළිබඳව අපිට ලොකු වමනාවක් තියෙනවා. ඒ සම්බන්ධයෙන් සාකච්ඡා කරලා එකතු වෙලා වැඩ කර ගැනීම සඳහා ගිවිසුමකට අපි කියනවා මෙමොරන්ඩම් ඔෆ් අන්ඩර්ස්ටෑන්ඩින් අවබෝධතා ගිවිසුමකට එළඹුණා. ඒක ඉතාමත්ම වැදගත් අපිට. එහිදී අපි විවිධ දේවල් පිළිබඳව කාබන්, හයිඩ්‍රජන්, එතකොට සුළං සහ සූර්ය බලය ආශ්‍රිතව කොහොමද මේක හදාගන්න කියන එක පිළිබඳව විවිධ දේවල් රාශියක් අපි සාකච්ඡා කරා. ඒ අරුණාම අපි දෙගොල්ලම දන්නවා ශ්‍රී ලංකාවේ විශේෂයෙන්ම කුෂිකර්මයේ තාක්ෂණික දැනුම අපිට ලබා ගැනීම ඉතාමත් වැදගත්. සහ සත්ත්ව පාලනයේදී තාක්ෂණික දැනුම ලබා ගැනීම අපිට වැදගත්. සහ කිරි නිෂ්පාදනයේදී තාක්ෂණික ලැබුම අපිට ලබා වැදගත්. ඒ සම්බන්ධයෙන් අවබෝධ ගිවිසුමකටත් අපි එකඟ වෙලා අස්සම් කරා. ඊට පස්සේ ඉතාමත්ම වැදගත්ම කොටසක් හැටියට අපි දකින්නේ ඉන්දියාවේ අධ්‍යාපනය සම්බන්ධයෙන් ලබා තියෙන ප්‍රගතියත් ඔවුන් විසින් ඩිජිටල් කරණයේදී ලබා ගත ඇති ප්‍රගතියත් තුලින් ලංකාවේ ඩිජිටල් කරණය වේගවත් කිරීම සඳහා ඔවුන්ගේ සහාය ලබා ගැනීම, අපිට කියනවා ටෙක්නිකල් ඇසිස්ටන්ස් ලබා ගැනීම සහ ඉන්දීය විශ්වවිද්‍යාල සමග ලංකාවේ
ඔවුන්ගේ විශ්වවිද්‍යාල නිර්මාණය කිරීම හැකියාව. ඔබ දකින්න ඇති මෑතකදී දිල්ලියේ ප්‍රධාන IIT ආයතනය ලෝකෙ ප්‍රසිද්ධ විශිෂ්ට ආයතනයක් ගිහිලා zanzibar නගරයේදී ඔවුන්ගේ පළවෙනි කැම්පස් එක ඕපන් කරා. ඩුබායි වලදී දෙවෙනි කැම්පස් එක ඕපන් කරනවා. අපි සාකච්ඡා කරේ යම් ප්‍රධාන පෙළේ විශ්වවිද්‍යාලයක් ලංකාවට පැමිණ ඒවා ආයෝජනය ඒ සඳහා ආයෝජනය කිරීමේ හැකියාව සලකා බලන්න කියලා. ඒ අරුණම අපි දන්නවා දෙපාර්ශ්වය අතර ඉන්දීය සම්භවයක් ඇති අපේ උඩරට ජීවත් වන දෙමළ ප්‍රජාව වතුකර දෙමළ ප්‍රජාව අවුරුදු 200ක කාලයක් දැන් ලංකාවට ඇවිල්ලා මේ අවුරුද්දේදී ඔවුන් සමරනවා. ඒ ඔවුන්ට යම් විශාල ප්‍රගතියක් ලබා ගැනීම සඳහා අවශ්‍ය දේවල් ටිකක් කරන්නට ඉන්දීය රජය එකඟ වුණා. ඔබතුමාලා දකින්නට ඇති ඔවුන් කියනවා ඉන්දීය ක්‍රෝර් 75ක් ඒ කියන්නේ ඉන්දීය රුපියල් මිලියන 750ක මුදලක් ඒ සඳහා ආයෝජනය කරන්නට ඉන්දීය රජය එකඟ වුණා. ඒක ඒත් සහ නුවරඑළිය ආශ්‍රිතව ඒ ප්‍රදේශයේ විශ්වවිද්‍යාලයක් ආරම්භ කිරීමට අපි තාම ආරම්භ කරලා නැහැ. විශ්වවිද්‍යාලයක ආරම්භ කිරීමේ හැකියාව සහ ඒ සම්බන්ධයෙන් එකඟතාවයක් ඇති කර ගැනීම සඳහා සාකච්ඡා පැවැත්වුවයි කියන එක ඉතාමත්ම වැදගත්. ඒ අරුණම අපේ දීවර ප්‍රජාවගේ කරුණු පිළිබඳව අපි දිගින් දිගටම සාකච්ඡා කරා. විශේෂයෙන්ම අතිගරු ජනාධිපතිතුමා ප්‍රකාශ කරලා තිබුණා උතුරේ බොටම් ට්‍රෝලර් කියලා කියන අර ට්‍රෝලර් වල යට පිරිස්සගෙන යන ඒ බොටම් ට්‍රේලර් ක්‍රමයෙන් මත්ස්‍ය නැති කර ගැනීම එහෙම නැත්නම් ඒ දීවරයන් විසින් ඒ මසුන් අල්ලන ක්‍රමය නැවැත්වීමේ හැකියාව පිළිබඳව සාකච්ඡා කරා. ඒ අරුණම ශ්‍රී ලාංකික දීවරයන්ට අරාබි මුහුදට යෑම සඳහා ඉන්දීය සීමාව පහු කරගෙන යන්න තියෙනවා. ඒකට අපි කියනවා innocent passage කියලා. අපි මාළු අල්ලන්නට යන්නේ නැහැ. ඒක ඔබට යන්නට අවස්ථාව ඉල්ලලා ඒ ඉල්ලීමත් අපි ඉදිරිපත් කරා. අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා මේ සම්බන්ධයෙන් දෙපාර්ශ්වයේම මේ ප්‍රජාව එකතු වෙලා දිගින් දිගටම වර්කින් ගෲප් එකක් හදලා සාකච්ඡා කරලා මේ ප්‍රශ්න විසඳා ගැනීම සඳහා හැකියාවක් තියෙනවායි කියන එක තමයි අපි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒ අරුණම ලංකා ඉන්දිය සාගරය සහ මේ සම්පූර්ණ ප්‍රදේශයේම ආරක්ෂිත කලාපයක් හැටියට කොහොමද අපි පවත්වාගෙන යන්නේ? ඒ සඳහා වුණ අපි එකතු වෙලා කොහොමද කටයුතු කරන්නේ? අන්‍යෝන්‍ය ආරක්ෂාවට තර්ජනයක් නොවන දේවල් කිරීම සඳහා කැප වෙන බවට අපි දෙගොල්ලම එකඟ වෙලා සාකච්ඡා කරා. So I will just give you a brief overview in English. Basically, His Excellency President Ranil Wickremesinghe and his delegation concluded a 2-day very successful visit to India. During his visit, he met the External Affairs Minister, the National Security Advisor, and finally, His Excellency Narendra Modi, Prime Minister, together with his delegation. Those discussions went on for a few hours. Toward the end of the discussion, we also went and paid a visit to a courtesy call to the President of India. So overall, discussions were held in very cordial atmosphere, discuss matters in a frank, pragmatic and a futuristic manner. The whole discussion centered around economic cooperation between the two countries. The idea is both countries and all of us believe that there is a huge opportunity for the whole region to grow into economic power. It is accepted norm in the world that 2/3 of the growth during the next 2 to 3 decades will come from the Asia Pacific region. So with that, there is a huge opportunity presented for all of us to cash on and uplift the living standard of our countries. So in doing so, rather than stand alone, it's important that we work as a team. That's how the European Union had developed as a region. The Middle East has developed as a region. The North Americans have developed as a region. The East Asian countries, like tiger economies, ASEAN countries have developed as a region. And mainland China, such a huge country, developed as a region. So the net worth of growth could happen and propel in South Asia. So we want to work together to cooperation, understanding, joint ventures, particularly with India and the southern Indian region. In order to do that, we need to put the people-to-people contact.
So we decided putting people to people connectivity is very, very important. As a first step, we thought that we must have more frequencies on air. Secondly, we thought that we should have ferry services. Thirdly, on the long run, we also thought we must at least have a feasible study done in order to looking at the long-term connectivity through either road or through the ferry services where, other than some other countries have done, on port and off port, where you come on a vehicle, get into a barge or with your vehicle and go there, and most of the countries are doing it. So that depends on the feasibility on the long run. For that, I think we should start that. We should start negotiations on that, studies on that, and probably we must consult everybody in this country and to the parliament whether we should go ahead with it. And what are the economic benefits for both countries. So many countries have done that. So we are looking at that. So connectivity is very important part of this discussion. Secondly, how to get the maximum support for our economic development in the country. We also thank His Excellency the President, thank the Indian government and the Prime Minister for the support during the crucial stage of Sri Lankan economy last year, during which they supported us with about 4 billion worth of credit lines. And also their support was crucial at the IMF. And going forward, it's also important for us to get the debt restructured. So we continue to work with them in order to get that done so that we can move on with a new economy and take the bankrupt tag out of our economy. So we discussed that. And thereafter, there are many areas of interest. Together we discussed tourism, air connectivity, sea connectivity, education cooperation, digitalization cooperation, dairy sector cooperation, health sector cooperation, cultural cooperation, and also to support the view of to uplift the living standard of our upcountry Tamil community of Indian origin who are completing 200 years of their stay here in Sri Lanka. So in order to propel that growth, it was also discussed that Indians will invest about 750 million Indian rupees during the next year or two in order to support that upliftment. And we also wanted the feasibility of establishing some Indian universities in Sri Lanka. So it will provide opportunities for the Sri Lankan students to study and also to make Sri Lanka a regional hub for education. Then, of course, we also discussed the sensitive issue of fisheries issues. Particularly, Minister Douglas Devananda also was part of the delegation. We discussed the matter about the bottom trawling of the Indian fishermen. We explained the gravity of that and the danger it caused to the fishing life. And then we wanted to avoid that at any cost. We need to discuss that further. His President also took up the request that allowing innocent passage to the Sri Lankan fishermen to pass the Indian territory and go into the Arabian and the Mid Sea for long-term fishing. So those discussions were taken in. It was agreed that our joint working groups must meet each other and identify this. And digital connectivity was one of the most important things. India have made great strides on that, make use of their technical know-how, knowledge and investment in propelling the Sri Lanka growth in digitalization was another area of discussion which we continue to discuss with them. Thirdly, we also know we need technical assistance in improving our agriculture sector, dairy and animal husbandry. We discussed that. We also decided to continue to discuss this further. Defense and maritime cooperation in order to prevent human trafficking, in order to prevent drug trafficking, in order to prevent all sorts of smuggling, and how to cooperate with each other was discussed. And then there was an agreement, a sense of agreement in both sides that we must strive hard to keep our region and Indian Ocean as a peaceful region to allow peaceful atmosphere in order to allow the growth to take place and development of this whole region. Accordingly, we decided that either party and both countries will commit not to
create any situation which could be a threat to the legitimate interest of each other's security concerns, legitimate security concerns. Apart from that, there were many other important discussions were taken place. His Excellency Prime Minister Narendra Modi particularly told that he is committed to the Sri Lanka's growth, development, and Indians will continue to support, and he will encourage the Indian to both government sector and the private sector to take part in that development path of it. His Excellency President Ranil Wickremesinghe explained his elaborate plan for reconciliation and bringing peace to the entire country. He told that he consider entire Sri Lankans, irrespective of their race, religion, culture, linguistic differences, as Sri Lankans, and his aim is to create a situation which is conducive for long-standing growth in this country. Accordingly, he told that he is keen in implementing the 13th Amendment, and as far as the police powers are concerned, he will consult all the parties in the government and the opposition and in the parliament and decide the way forward. Apart from that, most of the other areas, he was of the opinion that it can be implemented, and he will do that. And accordingly, he also told he has a special plan for northern development. Because due to the 30-year war, northern development had not taken place at the desired pace. So he told that he has a special plan to do that. And also he told to the upcountry Tamils, also he wants to help them to fully integrate into the Sri Lankan society. Accordingly, he told the 13th Amendment, the reconciliation mechanism, the TRC, and the entire mechanism he explained. So accordingly, it was all decided that all of us must work together as Sri Lankans, and all Sri Lankans should be able to live with dignity, respect, and under a common identity of Sri Lankans. Thank you very much. I would like to take any question if you want. ත්‍රිකුණාමලය ජාතික සහ කලාපීය කාර්මික සහ ආර්ථික ක්‍රියාකාරකම් මධ්‍යස්ථානයක් ලෙස අන්‍යෝන්‍ය අවබෝධයේ මත පදනම්ව සංවර්ධනය කිරීමට අපි ඉන්දියාව සහ ශ්‍රී ලංකාව අතර ඊයේ කිවිසුම් අත්සන් කළා. ඇත්තට මේකෙන් මොකක්ද වෙන්නේ කියන එක දැනගන්න කැමතියි ඔබතුමාගෙන්. ත්‍රිකුණාමල දිස්ත්‍රික්කයේ දැන් නෙමෙයි 2015-16 වර්ෂයේදී සිංගප්පූරුවේ සමාගමක් වන සුර්බානා සමාගමත් එක්ක එකතු වෙලා ආර්ථික සැලැස්මක් අපි නිර්මාණය කරලා තියෙනවා. ඒ අනුව ඒ සම්පූර්ණ ත්‍රිකුණාමල දිස්ත්‍රික්කයේ ආවරණය වන පරිදි හෝයි කොටසක් ආවරණය වන පරිදි ශ්‍රී ලංකා රජය විසින් තීරණය කරනවා මොනවාද කරන ආර්ථික සංවර්ධනකම් කියන එක. වරාය දියුණු කරනවද? එතන ටැංක් ෆාම් ටික දියුණු කරනවද? කලාපීය එනර්ජි හබ් එකක් හැටියට මේක දියුණු කරනවද? තවත් තැනක ඉන්ඩස්ට්‍රියල් පාක් එකක් නිර්මාණය කරනවද? තවත් කොටසක අපේ ටුවරිසම් නිර්මාණය කරනවද කියන එක. අපි නිර්මාණය කරාට පස්සේ මුලින්ම අපි ඉන්දියාවත් එක්ක මේ අනිකුත් අයත් එක්ක කතා කරන අතරතුර ඉන්දියාවත් එක්ක සාකච්ඡා කරලා බලනවා. උන්ට විශේෂ උනන්දුවක් තියෙන තැන්වලදී දෙපාර්ශ්ව එකතු වෙලා රජය හා රජය අතර හෝ ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් අතර හෝ ඒකේ ජොයින්ට් වෙන්චර් හැටියට හවුල්කාරයෝ හැටියට කොහොමද ඒ කටයුතු නිර්මාණය කරන්න කියන එක පිළිබඳව විශේෂයෙන්ම ඔවුන් දැනටමත් මේ ටැංක් ෆාම් ඔවුන් සතුව තිබෙන හින්දා සහ කලාපයට ආශ්‍රයින්ද සහ අපි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ ඔවුන් ත්‍රිකුණාමලය හා දකුණු ඉන්දීය වෙරළ තීරය හා ඒ පෝට් ටික කනෙක්ට් කිරීම සඳහා ඔවුන් එක්ක උන්ගේ කැමැත්තක් තියෙනවා නම් ඔවුන්ට කැමති දේවල් එක්ක අපිත් එකඟ නම් උන් සාකච්ඡා කරලා ඒවා දියුණු කිරීම සහ සම්පූර්ණ කලාපයම ආර්ථික මධ්‍යස්ථානයක් හැටියට සංවර්ධනය කිරීම තමයි අපි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒ තුලින් සම්පූර්ණ නැගෙනහිර කලාපය දියුණු කිරීමට. එතරම් තමයි මේ ගිවිසුම කැබිනට් එකේ ඉදිරිපත් කරේ කවද්ද සහ අනුමැතිය ලැබුණේ කවද්ද කියලා දැනගන්න කැමතියි. මට දිනේ දන්නේ නැහැ. නමුත් මම දන්නවා ඒක AGට ලබා දීලා නීතිපතිතුමාට ලබා දීලා නීතිපතිතුමාගෙන් පස්සේ කැබිනට් එකට දීලා කැබිනට් එකෙන් අනුමත කරලා තමයි ඉදිරිපත් කරලා තියෙන්නේ. කැබිනට් එක අනුමත වුණා. අනුමත වුණා. බොහොම ස්තුතියි. பதிமூணாவது திருத்தம் சம்பந்தமாக ஜனாதிபதி அவருடைய நிலைப்பாட்டை சொல்லியிருந்தாலுமே நேற்று ஸ்பீச்சில் பிரைம் மினிஸ்டர் நரேந்திர மோடியோட கோரிக்கையாக இருந்தது வந்து 13 முழுமையாக அமுல்படுத்தி அர்த்தமுள்ள அதிகார பகிர்வை வழங்கணும்னு சொல்லி இந்த விஷயத்தை ஸ்ரீலங்கா அரசாங்கம் எப்படி அணுகும்? ஸ்ரீலங்கா அரசாங்கம் 13வது எப்படி செய்கிறன்றதை பற்றி எக்ஸ்பிளைன் பண்ணாங்க.
police power பற்றி எங்களுக்கு தனியாக ஒரு டிசிஷன் எடுக்கலாது. அதை பிரசிடென்ட் சொன்னாங்க பார்ட்டி லீடர்ஸ்ட்டு போட்டு அவங்களோட டிஸ்கஸ் பண்ணி என்ன செய்கிறோன்னு சொல்லி போலீஸ் பவர் விட்றதுக்கு அடுத்து எல்லாத்தையும் ஒர்க் பண்ணுறதுக்கு எங்களுக்கு ஒரு டிசையர் ஒன்று இருக்குன்னு சொல்லி பிரசிடென்ட் எக்ஸ்பிளைன் பண்ணாங்க. இந்திய வம்சாவளி தமிழர்களுக்கான அந்த 75 கோடியில் மலையகத்துக்கான பல்கலைக்கழகம் தவிர்த்து வேறு என்னென்ன வேலை திட்டங்கள் உள்ளடக்கப்பட்ட அதை நேற்று டிஸ்கஸ் பண்ணல. அவங்க ஒரு கிராண்டாக தாரன்னு சொன்னாங்க. நீ அதை நாங்கள் எங்களோட குரூப்பும் அவங்களோட குரூப்பும் சேர்ந்து டிஸ்கஸ் பண்ணி என்னென்னத்தில் வேலை இருக்குதோ அதுக்கு டிஸ்கஸ் பண்ணலாம். நான் நம்புறதுக்கு அது ஃப்ளெக்சிபிள். ඉකොනොමික් ඇන් ටෙක්නොලොජි කෝපරේෂන් ඇග්‍රිමන්ට් එක්ටා ගිවිසුම පිළිබඳව මීට පෙරත් මෙරට තුළ කතාබහ ඇති වෙලා තියෙනවා. එතකොට මේක කතාබහට ඇති වෙලා නතර වෙච්ච කාරණාවක්. එතකොට මේ පිළිබඳව දැන් ආයෙත් කතාබහක් ඇති වෙලා තියෙනවා. මේ හරහා ලංකාවේ ආර්ථික තාක්ෂණික ස්වාධීනත්වයට යම්කිසි මරුපහරක් එල්ල වෙන්න පුළුවන්ද? දැන් අර නතර වෙච්ච කාරණාවක් ආයෙත් කතා කරන මේ සම්බන්ධයෙන් ඔබතුමා මොකද හිතන්නේ? අපි විශ්වාස කරන විදියට සියලු පාර්ශවයන් එක්ක සාකච්ඡා කරලා ඇස් අරගෙන දෙපාර්ශවයකට හොඳ දේවල් තමයි අපි කරන්නේ. අපේ රටට විරුද්ධ දෙයක් අපි කරන්නේ නැහනේ. නමුත් ඔබ දන්නවා ලෝකයේ හුඟක් රටවල් වල එකිනෙකා එකතු වෙලා තමයි තනියෙන් ජීවත් වෙන්නට බෑ. තනියෙන් රටකට ඉන්නට බෑ. දෙවන යුද්ධ යුද්ධය ගත්තම දෙවන යුද්ධ යුද්ධයේ එකිනෙකා එක්ක හටන් කරගත්තේ යුරෝපයේ තියෙන රටවල්. අවුරුදු 15ක් ගියාට පස්සේ ඔවුන් එකතු වෙලා යුරෝපා හවුල හැදුවා. සම්පූර්ණ යුරෝපයම දියුණු වුණා. එකම කාසියක් හැදුවා. මම හිතන්නේ අපි බුද්ධිමත්ව සංවේදීශීලීව සියලු පාර්ශ්වයන් එක්ක සාකච්ඡා කරලා එකට කතා කරලා දෙපාර්ශ්වයන්ටම මියුචුවලි බෙනිෆිෂල් උදව් වෙන ආකාරයට තමයි මේක කරන්නට ඕන. ඉතින් අපි එක පාටම රජයෙන් මේක කරන්න ඕන කියලා කියන්නේ නැහැ. සාකච්ඡා කරලා විසඳ ගන්නට ඕන. අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා සාකච්ඡා කරලා ආර්ථික වශයෙන් එකට එකතු වෙලා කටයුතු කිරීම ශ්‍රී ලාංකික ව්‍යාපාරයන්ටත් විශාල මාකට් එකක් ඕපන් වෙනවයි කියන එක. Minister, you already have FTA with India and you the ECTA is expansion of FTA. Now this has been spoken for a long time, more than 10 years. What is the difference between that and now? Yeah, basically the one which is existing is only covering a limited number of products, so it can go forward. So basically the idea is now we also want to join the RCEP. So we told them. So with the free trade agreements, there are opportunities. Of course, there are challenges also. So we need to open up that. So the idea is our business community also must take part in this, discuss this, and see whether it could be mutually beneficial. And until and unless our products are competitive in the world market, we will never be able to establish an export-oriented economy. If you only look at the local market, we'll never establish that export-oriented economy. So in order to do that, we need to get the proper advice, both from economists as well as practically the business community. So it's all those things have to be done by all of them, the expert. Not that the politicians can only say that this is our desire, this is what our end result is. But the modalities we can discuss. But the idea is to provide a greater cooperation between the countries and have access for both sides to greater markets, both in the region and outside the region. But Minister, this is the same concept that was resisted by the Sri Lankans, right? Local entrepreneurs. Some of them have resisted a long time ago, but that's by case. We need to look at it. So that's what we are saying. Having resisted our economy in 1993, 31% of our exports were the GDP was economy, the exports. Today it has come down to 13.5%. So where are we now? So we need to be open for competitiveness. We need to compete. That's how we can create an export-oriented economy. Otherwise, just because we say that we want to do it, we are not going to do it. So that's why these opportunities should be explored. It doesn't mean that we want them to go blindfolded and get into this. You must discuss it, analyze it, and do the right thing which is beneficial for both countries. During the discussion, Minister, was there any topic on the mineral resources in Trincomalee? No, specifics were not discussed of the minerals, but basically the Sri Lankan government is very much interested
in developing the whole the Trincomalee area to propel growth in the eastern province. In order to do that, we have already got a Singaporean firm in 2017 to draw up a plan of zoning. In that zone, we will identify various projects: port development, energy hub, tank farm development, probably an industrial park, and hospitality area where for tourism and things like that. In that, if the Indians are interested in some of those projects, we will have a joint working group together. They will look at it, and those joint working group can take those forward. But that doesn't mean that it's only confined to them. So we are open to deal with anyone. So it's a Sri Lankan project. It's a Sri Lankan endeavor, but it's open for anyone. One of the parties are a possible Indian investment. So in order to facilitate that, we have signed this MOU and will probably form a joint working group. So they will sit together, identify the opportunities available, and find a way to put it forward. One of the key concerns India has been raising for a long time is Chinese influence and the security issues. And you said both Sri Lanka and India will be focusing on mutual security issues in the future. Was that Chinese issue focused? The Chinese issue was not specifically mentioned, but basically what both sides agreed that the Indian Ocean should remain a peaceful region, and both Sri Lanka and India should be sensitive to each other's legitimate security concerns. Foreign Minister, you mentioned that connectivity was a key area of discussion. There you mentioned the air connectivity, the increase in the daily the flights with connecting Palali and Chennai. You also mentioned about the ferry services. You mentioned that the President had also proposed something about the land bridge, the land connectivity and modalities, feasibility to be studied into. What exactly was President proposing in this regard? So basically, on the long run, in order to now, first step for the connectivity is, we all know, air connectivity. Then the next step is ferry. Prime Minister Modi was very keen on having the cruise tourism among Sri Lankans and Indians and in the region. The next step is whether on-port and off-port a kind of connectivity where you get your vehicles, a ferry will take you through and you come and go. Or you really want to build a bridge. So it's at the initial stage. So if the bridges are built, then you can be a part of a international border. So you will have connectivity through. So we see a huge opportunity in the southern Indian region is developing very fast. With that, people are traveling. There is a lot of opportunity. For example, if you look at Singapore and Malaysia, the tourist who comes to Singapore are from Malaysia. So likewise, there is an opportunity. But this is only a proposal. It will take time. The experts will study about it, submit a report probably. After that, both Sri Lankan Parliament and the Indians will have to decide on that, whether it is worth to go ahead with it, whether the economic benefits are sufficient or prudent for us to embark on such a endeavor. But it's an idea. That's how it's all conceived. You start it slow, and then you study that, and finally you decide where do you want to go. That's what President suggested. ජනාධිපතිවරයා මේ යෝජනා කළ ගොඩබිම් සම්බන්ධතාවයක් ඒ පිළිබඳ එතකොට දැන් ලංකාවට ඒ හරහා ලංකාවේ ජාතික ආරක්ෂාවට යම් කිසි අවදානමක් එයිද අවදානමක් අප විසින්ම ඇති කර ගන්නවා වගේ එහෙම දෙයක් එතන වෙයිද? නෝ ඒක සම්පූර්ණ ඉදිරියේදී සම්පූර්ණ සියලු දේවල් සාකච්ඡා කරලා අපි පාර්ලිමේන්තුව විසින් තීරණය කළ යුතු දෙයක්. නමුත් එහෙම ලංකාව දූපතක් නොවුනා නම් රටවල් කීපයක් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න තිබුණානේ. ලෝකයේ එක රටක පොදු මායින් තියෙනවායි කියලා ආරක්ෂාවට තර්ජනයක් වෙනවයි කියන එකක් නැහැ. හුඟක් රටවල් ඒ විදිහට බ්‍රිජ් ඇති කරලා තියෙනවා. අද ගත්තම චීනය ගත්තම චීනය දැන් සම්බන්ධ වෙලා තියෙනවා නේපාලයත් එක්ක. චීනය සම්බන්ධ වෙලා තියෙනවා පාකිස්තානයත් එක්ක. සෞදි අරාබියා සම්බන්ධ කරන බහරේන් එකත් එක්ක. ඉතින් මේක සාමාන්‍ය දේවල්. ඉදිරියේදී අපි ඊට වඩා මේකේ අවස්ථා වැඩි කියන එක තමයි ජනාධිපතිතුමාගේ අදහස.
ශාල බික ඉන්දියාවේ මාකට් එක 1.4 බිලියන් මිනිස්සු දකුණු මේ ඉන්දියාවේ තිබෙන තමිල්නාඩුව කර්ණාටක තෙලංගානා ආන්ධ්‍ර ප්‍රදේශ කේරලා වගේ රටවල් වල මේ ප්‍රාන්තවල මිලියන 300ක පමණ ඉන්දිය ජනතාවක් වාසය කරනවා. ඔවුන්ගේ ආදායම ඉතා වේගයෙන් ඉහළ යනවා. ඉතින් ඔවුන් අතරින් ඔවුන්ට ලංකාවට එන්නට අවශ්‍ය නම් ටුවරිසම් වේවා අනිත් දේවල් වල අපිට විශාල අවස්ථාවක් ඒක තියෙනවා කියන එක තමයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. මම හිතනවා ඔබ දන්නවා ඇති දෙවන ලෝක යුද්ධය සටන් කරේ යුරෝපය එකිනෙකාට විරුද්ධව. පළවෙනි ලෝක යුද්ධයත් එමය දෙවන ලෝක යුද්ධයත් එමය. නමුත් හැමදාම without being a prisoners of war, prisoners of the past හැමදාම අතීතයේ හිරකරුවන් වෙන්නේ නැතුව ඔවුන් විවෘත මනසකින් සාකච්ඡා කරලා අවුරුදු 15කට පස්සේ යුද්ධෙන් එක යුරෝපා හවුලක් ඇති කරගත්තා, එක බෝඩරයක් ඇති කරගත්තා, එක කරන්සියක් ඇති කරගත්තා. අපි හැමෝම දන්නවා මුළු යුරෝපයේම විශාල වශයෙන් තා වේගයෙන් දියුණු වුණා. එහෙනම් අපි මේ සියලු දේවල් කරනකොට සිහිබුද්ධියෙන් රට ගැන හිතලා මේකෙන් දෙපාර්ශ්වයෙන් තියෙන කරුණු පිළිබඳව අවස්ථා හා ඔබ කියන ආකාරයට අභියෝගයන් පිළිබඳව පුදු දැනුමකින් කළ යුතු දේවල්. මේක එකපාරටම කරන දෙයක් නෙවෙයි. ඒ පිළිබඳව විශේෂඥ කමිටුවක් පත් කරලා සාකච්ඡා කරලා feasibility එකක් හදලා කැබිනට් එකට ඇවිල්ලා අවසාන වශයෙන් පාර්ලිමේන්තුවට ගිහිල්ලා අපි තීරණය කළ යුතු දෙයක්. එක්කෙනෙකුට දෙන්නෙකුට තීරණය කරන්න පුළුවන් දෙයක් නෙවෙයි. ජනාධිපතිතුමා ඒක තා පැහැදිලිවම කිව්වා. එතුමා තීරණය කරන්නේ නැහැ. එතුමා අදහසක් ඉදිරිපත් කරනවා විතරයි. අවසාන වශයෙන් ශ්‍රී ලංකාවේ පාර්ලිමේන්තුව විසින් ඒක තීරණය කරනවා. Foreign Minister, one more follow-up question with regard to the tourism is that you mentioned about digital connectivity, and as we are already aware that Indian rupee has already been designated currency here in Sri Lanka. Now on the ground, what exactly is the likely timeline that an Indian tourist will come and will be able to spend his Indian rupee and it will be readily accepted by a local trader here or any supermarket here? And associated UPI also to be linked with this? Yeah, I think that's a very important question. Discussions were centered around that, how to kind of hasten it, fasten it. Hopefully, we feel that the UPI process will take another 3 months or so. And toward the end of the year, if we can have that position, that would be ideal. And there was some misnomer about the whole thing. This is not we are forcing anybody to forcefully deal with the Indian currency, taking everything out of it. So you can continue to work with the currencies you are working anyway. But Indian currency will also be designated as a designated currency. So now what happens is India, if an Indian want to come, if only dollar is accepted, he has to take his rupee, go to convert to dollar, then he come to Sri Lanka, convert to Sri Lankan rupee, and then he comes back again, and he has Sri Lankan rupees, he had nothing to do. He had to again convert it to dollars, then he had to go to his country again, convert it to Indian. So it totally doesn't make sense. Banks and the third parties are making money. So this is happening all over the world now. People are looking at dealing with their own currencies. So this is a very positive thing, we feel. You can't compare this with Russian thing because they have spent so much of money in the Russians, and Russians have nothing to do with the dollars. In our case, the other way around. We import so much. So any amount of Indian currency coming into the country is beneficial for Sri Lanka, rather than we taking that into dollars and then transfer that into Indian rupee and then send it to them. So it's good. It's good. Sri Lanka's advantage because we have a trade imbalance in favor of India. So more Indian currency is coming into us. We can settle that Indian currency in Indian currency without converting into dollar and then to Indian currency. It's good for Sri Lanka. So I saw a misleading article about this, that this is going to be harmful for us and we must learn from the Russian experience. No, Russian experience is different to Sri Lankan experience. Russian experience, Russia exports so much of crude, they have so much of Indian rupee, they have nothing to do with the Indian rupee. Our case is the other way around. We import so much of Indian goods, we need more and more Indian currency. So more Indian people coming here, spending on the Indian currency is good for us to settle the Indian trade. ත්‍රිකුණාමල ආශ්‍රිත ට්‍රාන්ස්පෝර්ට් හබ් එකක් විදිහට සංවර්ධනය කරන්න ඉන්දියාව සමග ගිවිසුමක් අත්සන් කරානේ. මේකට චීනයේ බලපෑම කොහොමද ඔබතුමා මැනේජ් කරගන්නේ? අපි ඔබතුමා දන්න ආකාරයට
දෙකින් දෙකටම අපි නොබැඳි රටක්. නොබැඳි රටක් හැටියට අපි සියලුම රටවල් එක්ක වැඩ කරන්න එකඟ වෙලා සහ වැඩ කරන්න විවෘතව පවතිනවා. දැන් මම කියපු ආකාරයට අපි අස්සන් කරේ අවබෝධතා ගිවිසුමක්. මම පැහැදිලි කරපු ආකාරයට ඒකෙන් අදහස් කරන්නේ ශ්‍රී ලංකා රජයේ විසින් හඳුනාගත් ව්‍යාපෘතීන් සම්බන්ධයෙන් ඉන්දියාවයි ශ්‍රී ලංකාවයි අතර ජොයින්ට් ගෲප් එකක් හදලා එකඟතා ඇති දේවල් සංවර්ධනය කිරීමට කොහොමද කටයුතු කරන්න කියන එක. ඉතින් මම හිතනවා ඒකට වෙන රටවල් වල සම්බන්ධයෙන් මොනවද කරන්න කියන එක පිළිබඳව අපේ අදහසක් නැහැ. නමුත් මම හිතන්නේ නැහැ කිසිම රටක් සාධාරණ විදියට විවෘතව පාරදෘශ්‍ය පෙනෙන ආකාරයට කරන ව්‍යාපෘති වලට විරුද්ධ වීමේ හැකියාවක් තියෙනවා කියලා විරුද්ධ වෙනවා කියලා අපි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ.